Soy PBT, que he estado haciendo el vídeo en la playa, pero se me ha olvidado la introducción. Hemos ido con el Kino 800 a pegarle caña a la playita aquí cerquita. Y bueno, ya podéis decir que se ha dado regular. Ver mi vídeo, pues se ha dado no regular, se ha dado bastante bien. Hemos tenido una tarde curiosa. Y ya ha salido 3 aros, no digo de qué. 3 aritos de los dedos y bueno, ahí estamos. Paso el vídeo y luego ya no es introducción ni final, que también lo haré ahora. Compañeros. Probably start our phone. Sit. So that's up. See the videos of the Menos la tapita, guapa, ya está ahí. Esto me da más emoción. Joder. O está tan descentrada, es que es chapita, lo digo yo. No, esta es la edición. A ver. Toma. Hola. Ah, ¿no? ¿Qué? Una moneda de eso. La otra moneda. Está... No, mira, una moneda. Está un poquito desgastada, ¿no? ¿Lo que es? No sabemos lo que es. No sabemos lo que es. Pues es muy bonito. Alcohol. Ahí todo. ¿Qué? Un duro. No. Está todo tan desgastado. Fuego. Así lo. 5 céntimos. Ah, no, 20 céntimos. Oye. White. Good to see. Oro. Hola. Todo lo seguro. Hola. Ay, gracias por la rosa. Oh. ¿Qué es? Sin nada. ¿Ves? Casi hay algo aquí. ¿Es Lucía? Sí. Ah, pues gracias, Lucía. Y gracias, ¿no? Oh, sí. A ver. Anda. Pues, And there's a version who got ever. We are both of a brother, but there's a big about just. But si no parece bueno. Vamos a ver más condiciones de todo. De nuevo fue por el fin. Lo sigo para adelante. Te he sabido. Díganlo. Sí, mucho esfuerzo, sin mucho trabajo. Ahí lo tenemos, anillo. Well, so now that you also said to call off. Mira. Hola. Just the curve. Asegura.
Vale. Y aquí, dame aquí abajo. Pero a ver, aquí abajo. Y aquí algo más que ahora. Pero hermanas gemelas, una de 10 y otra de 30 centimazos. Hola, es el resultado de hoy. Pues quizás aciertos, anime se me cae. Pero bueno, lo vemos en el siguiente vídeo, el siguiente compañero. A ver, euros, otro día. Ya. Pues esto es lo que hemos sacado hoy en playa. Remitos, una moneda de 20 céntimos, alguna de 10, destrozadas, nuevas ya de este año. De esta año también nueva. Un arito de plata desgastadísimo. Esto creo que es sinuosidad o hierro o algo así, pues está hecho mixtos. Un arito pequeño, no sabemos lo que es. Y lo más interesante de hoy ha sido esta pieza de plata, que ha estado bastante bueno. Cuando sea cosas así, que sea de plata y no haga mucho, pero son bonitas. Y ya está, hemos contaminado en el plomo y poco más. ¿Qué os parece? Adiós.